Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no xav thov ib qho kev pab los rau ib niam txiv ntawm no. Ib niam txiv ntawm no, nkawd tau ua dej kub hlab nkawd tus me nyuam uas tseem muaj lub hnub nyoog li 8 lub hlis xwb. Nkawd tau ua dej kub hlab rau tus me nyuam ntawm no kub taub hau ti nkaus ko taw, tsis muaj ib qho uas yuav kub li lawm. Yog li ntawd nkawd txom nyem heev li, nkawd tsis muaj nyiaj yuav los kho tau nkawd tus me nyuam no uas nyob rau tsev kho mob. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau xav thov ib qho kev pab los rau ntawm peb txhua leej txhua tus ib leeg ib qho me me mus pab cawm nkawd tus me nyuam txoj sia uas nyob rau hauv tsev kho mob. Kws kho mob kuj tau hais tias nkawd tus me nyuam ntawm no yuav tau kho ntev thiab yuav tau siv nyiaj ntau heev li vim tias nws kub hnyiab loj heev, es yuav tau kaus cov kub kub hnyiab thiab daim tawv uas caws ntawd tawm muab hlais tawm, es yog li ntawd yuav siv nyiaj ntau heev. Yog li nkawd thiaj li tsis muaj nyiaj yuav coj los kho tau, vim tias nkawd yog ib tsev neeg uas txom nyem heev li. Nkawd tsis muaj nyiaj uas yuav coj los kho tau nkawd tus me nyuam no, tab sis nkawd hlub nkawd tus me nyuam no heev li. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau thov sawv daws txhua leej txhua tus, cov kwv tij neej tsa nyob thoob plaws nyob rau hauv lub teb chaws no los yog nyob rau txhua txhia qhov chaw es pab ib leeg ib qho me me coj mus cawm nkawd tus me nyuam txoj sia thiab. Vim tias nkawd tus me nyuam ntawm no, nws yog ib tug me nyuam uas nkawd hlub heev li. Yog yus nplooj siab lawm ces txawm yog tus tub tus ntxhais los yus yeej hlub heev li. Es yog li ntawd peb txhua leej txhua tus, yog tias koj muaj dej siab es xav ho pab nkawd ob niam txiv ntawm no thiab, koj ho hu rau tus lej xov tooj rau ntawm no: 02022625621, 02022625621. Tus lej xov tooj ntawm no yog nkawd tus ntawm tes, yog hais tias koj ho muaj dej siab es xav pab nkawd dab tsi los koj hu rau tus lej xov tooj ntawm no, yuav ntsib nkawd txhua txhua lub sij hawm. Tam sim no nkawd tab tom tos rawv txhua leej txhua tus txoj kev pab mus cawm nkawd tus me nyuam txoj sia nyob hauv tsev kho mob xwb. Yog hais tias koj ho muaj dej siab es ho xav pab rau nkawd los koj hu rau nkawd tau. Vim tias tam sim no nkawd txom nyem heev li, ho yog koj tsis muaj dej siab dab tsi los koj hais ib lo lus txhawb siab rau nkawd. Nkawd tus lej xov tooj ntawm no yog tus nkawd nqa rawv ntawm nkawd sab tes. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus, peb yuav muaj dej siab mus pab rau nkawd thiab. Ib khub niam txiv ntawm no kuj yog ib khub niam txiv uas txom txom nyem kawg nkaus nyob rau sab qab teb ntawm teb chaws Nplog. Nkawd lub nroog yog nyob rau sab Xab Vam Nab Khej nyob rau ntawm teb chaws Nplog. Nkawd nyob rau sab Xab Vam Nab Khej nyob rau kheeb tsam nyob rau Xab Vam Nab Khej hauv, nkawd thiaj li tau thov kev pab rau txhua leej txhua tus uas mus pab nkawd tam sim no nyob rau hauv tsev kho mob. Es yog hais tias koj muaj dej siab los ho mus pab nkawd thiab, ua tsaug.